Ini Dengan diminta isu ada wakat dalam nama baik. kalau kita yang aku itu saya Kampung Lintang. minta Kampung Lintang. Dannya Ustaz selalu tidak datang. Katuk ganti-ganti. Tak ada ngatur kita ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Alhamdulillah, kita mengucap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya sama-sama dapat kita menunaikan kewajiban yang telah difardukan kepada kita. Kita dapat menunaikan salat subuh berjamaah dan seterusnya berada dalam majlis ilmu, mudah-mudahan bermanfaat kepada kita untuk dunia kita dan untuk akhirat kita. Kita semua tahu bahawa perjalanan kita di dunia itu singkat, ya. Makin bertambah umur kita, bakinya makin sikit, kan? Ya. Mungkin kita ada 100 ringgit, kita mulai berbelanja ada 100 ringgit tadi, 10, tinggal lagi 90, tambah lagi belanja 30 ringgit, tinggal lagi 60 ringgit, belanja lagi, akhirnya kin sikit. Begitulah umur kita tu, ya. Kita kadang-kadang gembira nanggar umur, alhamdulillah umur saya dah 70 tahun. Tapi bakinya berapa lagi? Walaupun kita tahu, semua kita tahu berapa bakinya lagi. Ada kita barangkali umurnya 70 tahun, tapi bakinya 30 tahun lagi. Kan? Ya. Ada kita tu umurnya baru 50 tahun, barangkali bakinya salah hari bulan, sampai 5 bulan. Ya. Ini perlu kita ingat. Dan bagi kita seorang mukmin, bila mati, bukan benda yang dipikir oleh kita. Sebab ya, benda yang kita mesti dapat, kita sudah pilihan. Ya. Di sini kita mati, begitu juga. Ya. Tapi yang kita harapkan daripada Allah ialah satu, kita mati dalam keadaan khusnul khatimah. Ya, yang kita harapkan. Ya. Kita madahkan Tuhan, ya Allah, bila Engkau nak matikan aku, di sini nak matikan aku, ya, serahlah kepada Engkau, ya Allah. Tapi aku minta sikit je. Husnul khatimah, mati dalam keadaan kita beriman, bertakwa dan beramal saleh. Dalam keadaan Allah telah mengampuni dosa-dosa kita. Yang selalu kita minta dalam doa kita, ya. Allahumma inni as'aluka wa taubatan qablal maut. Kita minta dengan Tuhan, ya. Wa taubatan qablal maut, dan bertaubat sebelum mati. Kadang-kadang kerana kita tahu makna, sebab doa tu selalu orang ada doa selamat. Jadi ayat tu tengah-tengah, jadi kita perasan. Ya. Yang tahu kita pun ni tadi minta selamat aja. Allahumma inni as'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad, kan? Wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi. Kita minta dengan Allah, dan Allahumma inni as'aluka salamatan fid din. Pertama kali kita minta dengan Tuhan kesejahteraan agama kita. Ya. Jangan sesat, jangan terpengaruh dengan ajaran sesat, tidak terpengaruh dengan ajaran-ajaran yang menyimpang, menyebabkan tidak diterima oleh Allah. Ya, yang kita minta. Ya. Kemudian wa'afiatan fil jasad. Ya.
tubuh badan kita tu sihat. Sehingga kita dapat beribadat kepada Allah dengan baik dan sempurna. Wa ziyadatan fil ilmi, ilmu kita bertambah. Sebab dengan ilmu bertambah, kualiti amal kita juga dapat ditingkatkan. Dan yang penting juga apa? Wa taubatan qablal maut. Itu antara yang kita minta kena itu. Ya. Wa taubatan qablal maut. Minta kepada Allah, ya Allah, ya, jangan kau matikan aku, melainkan aku telah bertaubat daripada segala dosa dan taubat aku telah diterima olehmu, ya Allah. Aja kita minta. Ya. Sampai habislah. Allah mahawin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, ringankan. Ringankan kami ketika sakaratul maut. Ya. Ya. Kita minta dengan Allah Ta'ala sudahan yang baik. Dalam keadaan beramal saleh, ada bekalan-bekalan untuk kita ke akhirat lah. Ya, yang paling penting kita fikirkan. Ya. Jadi minggu lepas kita telah berbincang tentang kedatangan Dajjal. Kan? Di antara alamat besar kiamat tu kelak ialah kedatangan Dajjal. Ya. Seperti yang saya sebutkan bahawa Dajjal tu datang dalam keadaan manusia huru-hara. Dalam keadaan manusia kelaparan. Dalam keadaan hidup manusia ketika itu sangat-sangat menyesakkan. Ya. Makanan seeda, kekurangan makanan, ya, berlakunya kemarau yang panjang sehingga hidup manusia menderita. Ya. Kebuluran berleluasa. Ya. Kita alhamdulillah kita sih merasahi kebuluran. Kan? Ya. Kita sih merasahi sih dah makan beberapa hari, kalau ada makanan pun makanan yang sekadar untuk ada nak diproses oleh perut. Ya, kita kena itu bukan kerana sedar makanan, yang ada pada kita ialah dipantang makan, ya aja. Makanan banyak, tapi dipantang makan. Tu si boleh makan, tu si boleh makan, ya aja kita. Tapi kalau kita lihat orang yang ada pengalaman, saya pernah jumpa seorang daripada Somalia, ketikanya kecil, kanak-kanak sebelumnya keluar daripada Somalia, ya, jadi pelarian, ya. Sampai seminggu si makan daun. Ya, makan daun. Ya. Makanan yang bagi kita bukan nak dimakan orang. Jumpa kulit binatang yang dah mati, kulit dia diambil, direndam, dimakan. Ya. Nyamadah aku si dapat nak ceritakan macam ni keadaan ketika ya. Siapa tu nak cerita dengan orang? Keadaan waktu ya, kelaparannya. Dan waktu ya katanya kalau dia orang offer orang apa aja sanggup olah asal dapat makanan. Ya. Kadang-kadang bila dah tahu lapar dah apa mesti makan, diberi makanan pun nak makan ya. Dah susah nak masuk dah. Siapa makanan yang keras-keras. Ya. Ayah yang dilalui, mereka telah melalui. Jadi bayangkan manusia ketika itu tiba-tiba Dajjal datang, offer yang menjadi keperluan manusia. Yang bak makanan, bak air, ya, menjaga orang yang mengikutnya, siapa yang ikutnya dibunuh. Kan? Jadi, manusia yang tidak beriman ketika itu, yang imannya si kuat, hanya memikirkan dunia aja, nya akan terpengaruh. Kan? Nya akan terpengaruh dengan Dajjal tadi, dan akhirnya menjadi pengikut Dajjal. Ya. Dan dahsyatnya Dajjal tu, seperti yang saya sebut ya sebelum tu, sehingga Nabi SAW mengajar kita doa. Tuan-tuan boleh cari doa dalam internet. Doa untuk selamat daripada pengaruh Dajjal. Ya. Amalan-amalan yang menyelamatkan kita dari pengaruh Dajjal. Di antaranya Nabi mengajarkan, Allahumma inni a'udzubika min fitnati masihid Dajjal. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada fitnah Dajjal. Ya. Dan doa tu bila dibaca, disunatkan dibaca ialah selesai kita habis bacaan tahiyat. Kan? Habis innaka hamidum majid, sambung. Ada doanya. Tuan-tuan boleh carilah. Kan? Doa ya, doa hujung tahiyat ya. Ya. Kenapa? Di hujung tahiyat itu adalah di antara saat yang mustajab doa.
yang Nabi sebut dalam hadis, ya. Kita kadang-kadang saya ambil kesempatan saat-saat yang baik untuk berdoa. Satu, selalu kita abaikan ialah antara azan dan iqamah. Antara azan dan iqamah, antara saat mustajab doa. Kan? Ya. Sepatutnya selepas kita salam, sementara menunggu azan, iqamah, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Waktu kita sujud. Tapi ingat, sujud tu artinya kita sembahyang sorang-sorang lah, kita sembahyang sunat. Janganlah kita sembahyang fardu jadi imam sujud panjang, makmum di belakang lalu ada yang lu terguling kan, lama gila sujud kan. Ya, sih boleh lah. Ya, jadi imam ataupun kita jadi makmum, kita lama gila sujud sehingga kan imam beri salam kita belum angkat. Ya, dah menyalahi adab dalam salat berjamaah. Artinya sujud waktu kita sembahyang malam-malam, sembahyang sunat, ya. Lamakan sikit sujud. Mestikah sujud terakhir? Tidak. Boleh dalam setiap sujud. Dalam setiap sujud. Ya. Bukan mesti, sebab kita selalu dengar dalam sujud terakhir. Sihir. Kan? Yang Rasulullah sebut dalam hadis ialah semua sujud. Ya. Cuma kita sujud pertama sudah sujud panjang-panjang. Salah hari bulan lupa itu sujud akhir kan sebelum mana. Kan karena kita biasanya sujud akhir yang kita panjang. Kan ayah jaga jugalah. Tapi sudah biasa mungkin sih. Kan. Okey. Jadi kita ya di antara saat yang mustajab doa. Antara dua khutbah. Kan? Ya. Ibu diamin doa Bilal ya, baca doa tu pun. Ya. Kan yang dibaca oleh Bilal ya. Selawat ya pun. Ya, dan selawatnya pun bukan selawat yang maksur. Sumber sini doa antara dua khutbah yang banyak dibaca oleh orang kita ya. Saya tahu sini sumbernya. Ya, tapi sumbernya bukan tidak ada dalam hadis Nabi SAW. Kan? Sebab yang setengah tempat kena itu macam di Semenanjung kebanyakannya antara dua khutbah ya. Dah ni ada lagi Bilal baca doa. Doa masing-masing. Kan? Setiap orang doa masing-masing, minta masing-masing. Apa yang nak dimintanya? Kan? Ya, antara dua khutbah. Ya, di antara saat-saat mustajab doa. Waktu dini hari. Kan? Kita bangun sebelum subuh. Ya, itu di antara saat-saat mustajab doa. Tapi saat yang biasa kita ialah kalau kita salat berjemaah tu antara azan dan iqamah. Kan? Ya, antara saat yang mustajab doa, di antara doa kita ialah minta dengan Allah Ta'ala dijauhkan kita daripada fitnah Dajjal. Sama ada Dajjal yang hakiki. Dajjal yang hakiki maksud Dajjal betul-betul Dajjal yang hanya satu mata ya. Kan? Ya. Ataupun Dajjal-Dajjal kecil. Yang banyak jadi penipu kena itu. Kan? Skamer-skamer ya. Semua Dajjal-Dajjal kecil. Kan? Ya. Okey. Kita lihat hadis yang seterusnya tentang kiamat. Jadi Dajjal ya kelak akhirnya akan dibunuh oleh Nabi Isa alaihissalam. Ya. Bersama dengan Imam Mahdi dalam menghadapi Dajjal ya kelak. Kota-kota yang tidak dapat dimasuki oleh Dajjal ialah kota Mekah, Madinah dan di Masjidil Aqsa. Ya, siapa dimasuki oleh Dajjal. Dan Dajjal itu akan dibunuh di Palestin kelak di tempat yang bernama Lut, kota Lut. Ya. Di situ akan dibunuh Dajjal oleh Nabi Isa alaihissalam. Okey, Nabi Isa kelak turun mengikut syariat apa? Adakah syariat Nabi Musa, Nabi Isa? Si. Nabi Isa kelak turunnya mengikuti syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nya datang ketika itu bukan sebagai nabi dan bukan sebagai rasul. Tapi turun bagi membunuh Dajjal bersama dengan Imam Mahdi. Kemudian berlakunya peperangan dengan Yahudi. Ya. Berlakunya peperangan dengan Yahudi itu sampai satu saat kelak perangan Yahudi sehingga Yahudi yang bertapuk belakang batu. Yahudi yang bertapuk belakang batu. Batu yang akan berkata kepada orang mukmin, wahai orang beriman, wahai orang mukmin, Yahudi ada bertapuk celah aku tu tanya. Kan? Kecuali satu pohon saja. Iaitu pohon gharqad. Ya. Satu pohon yang tumbuh, banyak tumbuh di dataran-dataran yang dekat di negeri padang pasir lah. Kan? Macam
Baqi' ya, perkuburan Baqi' dipanggil Baqi' Al-Gharqad. Sebab apa? Di perkuburan Baqi' ya dulu banyak tumbuhnya pokok-pokok gharqad. Tapi kena itu sedalah tanam pokok dibagi Baqi' ya kan. Sedar lagi. Kan dulu tumbuh-tumbuhnya pokok gharqad dia tadi. Jadi ia akan berlaku. Sebab apa? Ya, sehingga batu pun, kerana batu pun makhluk-makhluk lain tu sebenarnya geram nanggapannya Yahudi itu. Kan? Apa yang mereka lakukan kepada umat di Palestin, umat Islam di Palestin. Kan? Ya, yang tidak ada belas kasihan, tidak ada belas kasihan kepada orang tua pun dibantinya, kanak-kanak mesti ada perasaan kasih sayang, belas kasihan kepada kanak-kanak, ya. Jadi kezaliman mereka yang sangat dahsyat, ya, Yahudi itu, sehingga akhirnya kelak, ya, batu pun nyimpan marah dengan orang, dendam dengan orang, sehingga batu pun kan mengatakan kepada orang beriman bahawa Yahudi ada bersembunyi di belakang aku. Itulah yang ditakut oleh orang Yahudi. Tapi orang Yahudi pun madah. Selagi mana kita orang subuh, kita orang sama macam hari Jumaat, selagi ialah kita orang siapa menuhkan orang. Ya. Jadi macam ni kita nak jurus subuh tu sama banyak dengan sembahyang Jumaat. Kan? Ya. Kita tahulah sampai bila kan. Yalah di Masjidil Haram, Masjid Nabawi, yalah kan. Ini sih ada bezalah. Ya. Okey. Jadi manusia tu setelah tempoh berapa tempoh, ya, keadaan dunia itu aman, tentram, orang Islam menghayati ajaran Islam sepenuhnya, syariat Islam ditegakkan, sehinggalah sampai satu ketika datangnya satu angin yang lembut, yang halus, yang tidak melalui setiap orang mukmin, melainkan semuanya mati. Ya, karena Allah Taala mau orang mukmin merasai kedahsyatannya hari kiamat ya tadi. Ya, hari kiamat ya sangat dahsyat. Dalam surah Al-Zalzalah Allah menyebut kan, idza zulzilatil ardu zilzalaha, pada hari bumi itu digoncang dengan segoncang-goncangnya. Ya. Dalam surah Al-Qari'ah, Mal Qari'ah, bukan. Dia pun cerita tentang suasana kiamat. Ya. Sehingga gunung ganang berterbangan seperti debu. Ya. Bayangkan kalau gunung ganang berterbangan seperti kelkatu. Seperti apa nama tadi? Debu berterbangan macam kapas berterbangan. Manusia bertebaran seperti kelkatu. Pernah terangkan kelkatu? Tahu kita kelkatu? Kelkatu itu bahasa Malaysia. Bahasa Sarawak cekelir. Ya. Yang terbang bila time kat hujan kadang-kadang. Yang agak lampu. Ya, mungkin kita zaman marik makin pelita. Bila ceklir tu banyak. Kah lam talam, ada talam kah air lam talam, pelita kah tengah-tengah. Kan? Betul lah. Pak Sari, nah. Kah pelita tengah-tengah, ceklir datang. Airnya, bulunya, sayapnya semua gugut dalam aja. Ayah pentar orang tua kita marik. Jadi si mengambur. Nyampun bulu ceklir tadi. Kan? Okey. Bagi keadaan manusia di padang mahsyar seperti ketika kiamat kelak, seperti kelkatu bertebaran yang tidak tahu arah ni nak pergi. Sebab seluruh penjuru alam tu, ya, dunia tu, ya, dan seluruh sistem cakrawala ya, nya musnah serentak. Ya, ya keadaan pada hari tersebut yang sangat dahsyat. Kita baca hadis yang seterusnya. Keadaan manusia di akhir zaman kelak macam ni. Imam Al-Bukhari meriwayatkan dari Mirdas Al-Aslami radhiyallahu anhu, beliau berkata, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yadhhabu as-salihun al-awwal fal-awwal wa yabqa husalatun ka husalati asy-sya'iri aw at-tamri la yubalihimullahu balah. Maksudnya Nabi SAW bersabda, orang salih telah meninggal dunia pada satu kurun dan diikuti dengan kurun selepasnya. Maka yang berbaki hanyalah manusia yang jahat, sebagaimana gandum atau kurma yang buruk setelah diambil bahagian yang baik
di mana mereka tidak akan dipedulikan oleh Allah. Itu Allah cerita keadaan manusia di akhir zaman. Ya. Jadi Nabi Mada akan mati satu zamannya, orang saleh akan diganti lagi. Dan setiap zamannya bilangan orang yang saleh akan makin sedikit, makin sedikit. Ha? Sebab ya dalam hadis yang lain Nabi menyebut apa dia? Sebaik-baik kurun adalah kurunku. Artinya sebaik-baik zaman adalah zaman Nabi SAW. Ketika Nabi hidup. Kemudian Nabi wafat, generasi sahabat. Ya, kurun yang terbaik di kalangan adalah generasi sahabat. Kemudian generasi tabi'in. Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Kan? Itu generasi terbaik. Ya. Begitulah seterusnya. Dan setiap generasi itu, ya, keadaan umat itu, bilangan orang yang soleh di kalangan umat itu semakin menurun. Ya. Dan akhirnya, bila makin banyak orang yang soleh itu turun, bilangannya sedikit, maka makin banyaklah orang yang tidak baik. Ya. Jadi zaman kita tu sebenarnya dah jauh juga, bukan? Bukan isi ada ilmu. Ilmu ada. Tapi ilmu itu tidak membawa mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmu ya tadi menjadikan mereka tidak takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan datang pada satu zaman, agama bukan dijadikan untuk dia beribadah kepada Allah. Tapi agama menjadi barang dagangan. Kan? Siapa yang menjual atas nama agama, jualannya laris. Kan? Ya, berlaku sih zaman kita tu. Berlaku, ya, jual atas nama agama. Baca jual lagi mineral yang telah dibaca 30 juz Al-Quran oleh 40 orang, oleh 100 orang hafiz, 1000 orang hafiz, hafizah contohnya kan. Jual kan, ya. Siapa minum air itu segala jenis jin, bapak jin, nenek jin dalamnya keluar. Kita pun kan. Jadi kena agama. Orang yang berdagang menggunakan agama, hentak hadis, nanam jual pokok-pokok, jual pokok bidara. Hadis lainnya si apal, hadis tentang kelebihan pokok bidara aja. Nah, nak semayang dah si tahu. Kan? Saya pergi dulu kan dulu ada pesta macam pertanian apa-apa ya kan. Ada festival pertanian ke apakah ya. Ada orang jual anak pokok, bila lalu 2-3 kali jumpa. Kan jual anak pokok bidara. Siapa ada tanam pokok tu? Kak kita nanam pokok yang rumah kita lalu jadi rumah pokok yang tu arah buahnya pun nak makan, daun entah ke mana. Kan tu kan nanam aja. Kan. Okey. Syaitan takut kena sihir. Bukan kita hadis ya betul ada hadis yang berkaitan. Kan. Tapi nya jual ya adakah kerana hadis ya tadi ataupun sebenarnya lebih kepada nak melakukan. Kan. Makin nyenangga kita pakai topi haji dengan yang bahasa Arab sekali dibacanya. Kan terjemahan aja. Kan. Untuk kita beli. Kan. Ya. Jadi menjadikan agama bahan dagangan. Kan. Bahkan mereka cipta atas nama agama ya supaya laku. Kan. Ya kita kena ingat. Ya. Jadi ya berlaku akhir zaman. Ya. Agama jadi bahan dagangan. Bahkan menjadi nilai dirinya. Berapa kosnya. Kan. Namun dijemput hotelnya standard ni. Nah, ya. Jadi bahan dagangan. Bukan semua. Kita jangan kata semua. Rami yang ikhlas. Bukan mau nyemput, menuang menyemputnya ceramah. Kanya di hotel first class. Rezekinya, kanya first classnya sih minta. Tapi orang menghormatinya tadi. Ya tak ada masalah. Tapi itu dia dah letak syarat. PA-nya dah kah senarai. Amun tak pergi, mesti ada 2 orang yang mengiringinya. Ditanggung sekali. Yalah. Tapi kalau memang orang yang penceramah dah berumur, berpenyakit, patutlah. Kan? Dan kita memerlukan ilmunya, tak ada masalah. Kan? Jadi Nabi kata, wa yabqa husalatun, sehingga sampai satu peringkat, ya,
Sampai satu peringkat kelak, yang tinggalnya manusia itu adalah manusia yang jahit aja lagi. Seperti mana buah yang telah kita sisihkan yang baik. Ya, Muntah ambil pokok pisang. Kan, buah pisang yang dah separuh masak dimakan oleh burung. Kan, tinggal lagi sikit kita ambil yang baik. Yang buruk tinggallah tandannya. Kan, ni tak nak ambil buruk juga kan. Buangkan tandannya sekali lah. Kan. Dialah keadaan manusia, kata Nabi, di akhir zaman. Sebab ialah Nabi SAW mengingatkan kita. Dalam menghadapi akhir zaman itu apa kata Nabi? Peganglah agama tu dengan gigi geraham kamu. Ya. Macam kita bila kita nak gugurkan dari pokok ada tali tadi, ada rotannya. Kita pegang sekuat-kuatnya tangan kita rasa licin, gigit. Ya. Yang penting si jatuh. Ya. Sebab cabaran fitnah di akhir zaman tu termasuk fitnah agama sebenarnya. Ya, yang kita lihat, ya, lahirnya pelbagai aliran ajaran sesat, lahirnya pelbagai aliran pahaman yang kelihatan Islam tetapi menyimpang dari ajaran Islam. Sebab Nabi SAW mengingatkan dalam hadis apa dia? Nabi kata, aku tinggalkan dua perkara, taraktu fikum amraini. Aku tinggalkan kamu dua perkara, kamu tak akan sesat selama-lamanya selagi kamu pegang dengan dua benda tu. Apa dia? Al-Quran dan Sunnah. Kitab Allah wa sunnati. Kitab Allah ini Quran dan Sunnah. Okay. Kita dengar pengajian apa-apa ajaran. Kalau ajarannya bersumberkan Quran, bersumberkan hadis, okay, kita ikut. Apa-apa amalan yang diajar kepada kita, amalan dalam agama lah, urusan agama, yang bersumberkan Quran dan hadis, kita ikut. Bila kita memilih sumber lain di dua sumber tu, okay, dalam hukum fiqah ada lagi ijma' dan qiyas lah sebagai rujukan. Ijma' dan qiyas pun sumbernya ialah Quran. Bila ni nak qiyas pun, qiyasnya mesti ada hukum asal yang dari Quran dan Sunnah. Kan? Ya? Okey. Kalau kita ikut dua perkara tu dan dia menjadi neraca kita untuk kita nak menilai benar atau si, insya-Allah kita selamat. Ya. Kalau orang bawa apa-apa ajaran, sini kita dapat benda tu, oh saya mimpi. Saya mimpi jumpa Nabi. Oh ya qaza. Oh syekh saya tu, saya pun syekh tu, nya hari-hari jumpa Nabi. Ya, hari-hari jumpa Nabi. Tiba-tiba pergi satu kota, di kota Yasin jumpa Nabi. Kita, orang yang belajar, boleh fikir. Ya. Ataupun kini itu ada lagi, ataupun, oh saya yaqazah dengan Nabi. Kita bukan mempertikaikan ada kebenaran mimpi jumpa Nabi. Si, betul, mimpi jumpa Nabi. Siapa yang dapat mimpi, itu satu kemuliaan yang Allah beri dengannya. Tapi Nabi si akan ngajar apa-apa yang baru kepadanya. Ya aja. Ya, tidak akan menambah syariat yang telah sempurna. Dia pegang kita. Artinya kalau orang ajar kita, dari sini kita dapat sumber tu, kami mimpi jumpa Nabi. Berhati-hati. Kan? Tapi kalau yang ngajar kita, kelebihan benda-benda tu, oh, ada dalam hadis Nabi SAW, baca hadis. Kan? Ya. Dalam fadail amal, hadis dhaif pun boleh diambil kira. Lebih baik daripada ambil nak dalam mimpi dan sebagainya tadi. Ya. Atau kini itu ada satu lagi. Oh, mendapat satu amalan secara rohani dari Rasulullah. Saya pun faham apa maksudnya secara rohani dari Rasulullah. Kan? Yang bukan mimpi, bukan yaqazah, tapi pangkali macam wahyu juga, kali tiba-tiba masuk. Kan? Atau terdengar suara Nabi ngajarnya ke, secara rohani. Yang bercakap benda tu bukan orang Dr. Fijaraya. Bukan orang jual ubat. Orang jual ubat kita tahulah. Tapi kalau yang bercakap tu adalah duduk di tempat ceramah macam tu. Nah, ya, memang kita akan terpedaya. Tapi bagi kita tadi, bila bukan sumber rujukan ialah Quran dan hadis, lebih baik kita tinggalkan. Sebab Nabi dah kata, kamu tak akan sesat selama-lamanya kalau kamu pegang dua benda tu. Tapi kalau ikut benda lain, potensi untuk sesat ia ada. Ya, kita kena jaga. Ya. Ya.
Sebab di akhir zaman telah akan datang macam-macam. Ya, apatah lagi di saat kita menghadapi kegelisahan, jiwa kita kosong, akhirnya kita akan mudah terpengaruh. Ayat yang bahaya, sebab yang Nabi mengatakan sehingga sampai satu zaman yang tinggal hanyalah seperti buah yang buruk yang telah dipisahkan daripada buah yang baik. Ya, dan inilah yang akan berlaku di akhir zaman. Yang saya katakan tadi, sampai satu peringkat, semua orang beriman mati, yang tinggalnya ialah hanya orang yang durhaka kepada Allah. Seluruh maksiat yang telah berlaku di zaman dulu terhimpun pada zaman tersebut. Sehingga di bumi ini tidak ada yang menyebut nama Allah. Dan di sini ada lagi yang nak nyebut nama Allah. Ibu kata nak semayang, ibu nak baca-baca Quran. Di sini ada lagi yang menyebut nama Allah. Ya, maka di saat itulah kelak ya akan berlakunya kiamat. Ya, di saat itulah berlakunya kiamat, di mana tanda terakhirnya kiamat itu ialah di antaranya ialah terbitnya matahari di sebelah barat, ya, dan terbenam di sebelah barat juga. Hanya bukan terbit di sebelah barat, terbenam di sebelah timur sih. Hanya terbit di sebelah barat sampai setengahnya patah balik ke barat. Artinya apa? Artinya sistem cakrawala ya dahsyat betul. Bila dahsyat betulnya lari dari paksinya, maka berlakulah pelanggaran yang sangat dahsyat yang membawa kepada kiamat dunia itu. Artinya malaikat Israfil yang kelak akan niup sangkakalanya, kiamatlah kan. Ya yang disebut dalam surah Al-Zalzalah, sehingga manusia mengatakan waqalal insanu ma laha. Manusia mengatakan apa tu? Apa tu? Kenapa macam tu kan? Jadi sehingga kan seorang ibu yang menyusukan anaknya akan melepaskan anaknya. Si sedar giginya melepaskan anaknya, ya. Sebab terlalu terkejut. Jadi kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala, janganlah kita sampai berjumpa dengan zaman dia kelak kan. Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la tazhabu ad-dunya hatta yamurra ar-rajulu 'ala al-qabri fayatamarragu 'alayhi wa yaqul ya laitani kuntu makana sahibi hadzal qabri wa laysa bihi ad-dinu illa al-bala. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi Tuhan yang diri saya berada di tangannya, dunia tidak akan kiamat. Allah kata, dunia itu akan kiamat, sehingga seseorang melalui sebuah kubur. Lalu dia berbolak-balik di atasnya dan berkata, aduhai alangkah baiknya jika aku berada di tempat penghuni kubur ini. Dia tidak mengatakan demikian disebabkan urusan agama, melainkan kerana adalah bala ujian di akhir zaman atau fitnah dunia itu. Nabi kata akan sampai satu zaman, dan Nabi kata si akan kiamat sehingga benda yang berlaku. Ya, orang pergi kubur, tidak seorang lelaki melalui kubur melainnya madah mun aku dah mati, dia dalam kubur macam kau tu senang hati katanya, kan? Kita kena itu pergi kubur, ada hitam mata ke dia. Kan? Kita pergi kubur, ya Allah ya Tuhanku, nyetuk dah mati, janganlah aku mati dulu. Ya doa kita. Ya, kita minta. Ya, kita mendoakan si mati, yang dah mati apa boleh buatnya dah mati, kita doa diri kita minta panjang umur lagi. Janganlah masuk dalam kubur dulu. Kan? Ya. Tapi satu zaman kelak, orang yang lalu di kubur je, bergoleng-goleng atas kubur, katanya alangkah bagusnya menaku jalan penghuni itu. Apa maksudnya? Keadaan kehidupan yang sangat dahsyat. Sehingga orang merasakan di atas diam dalam kubur lebih selamat daripada diam di atas dunia itu. Padahal hakikat sebenarnya si tahu dalam kubur jangan-jangan dahsyat lagi. Kena lempak-lepok oleh malaikat. Tapi tahu. Ya, kena bantai oleh malaikat. Ya, soalan semua siapa jawab. Kan? Mun SPM street G kan, street G gitu semua, bukan street A kan. Kan dapat orang dapat 11A, 9A. Tanya soalan malaikat madah, kau tu G semua katanya. Ini gaya tu. Kredit, sikit lulus pun, dia nak kredit lulus pun sekda katanya.
Lepak-lepok lah kena palut oleh malaikat. Nak dalam kubur. Ya. Ha. Tapi ada manusia oleh kerana keadaan kehidupan dunia ketika itu huru hara. Yang ada kita kaitan dengan Dajjal tadi. Pembunuhan. Ada rasa selamat. Di sini ada tempat yang merasa selamat hidup tu. Ya. Makanan kurang. Ya. Susah, yang sangat-sangat susah. Kan? Ya. Kita kadang-kadang asyik daik. Ya. Bot ada urusan kerjanya kah, air hari tu dah pun dah gelisah kita kan. Kadang-kadang kita lupa baca announcement ni kan. Ya, lupa nyimpan air dah gelisah. Padahal boleh lagi pergi beli air mineral ke apa kan. Ya. Tempat lain mungkin ada air, tapi zaman dia begitu susah. Keselamatan tak terjamin, keselamatan diri tak jamin. Diri manusia tu macam dah sedah harga lagi dah. Keadaan yang sangat dahsyat sehingga orang yang hidup tadi bila lalu kubur, alangkah baiknya mun aku dalam kubur tu. Saya aku bingung lagi dengan hidup dunia tu. Saya dah bingung nak cari makan, saya dah bingung nak cari minum, saya dah bingung tentang keselamatan. Ya, sehingga ia keadaannya. Sehingga dah alangkah baiknya kalau aku berada di tempat orang dalam kubur tu. Ya. Mungkin kita pergi kubur seolah kita mengatakan, mendapat kita lah hidup dunia aku tu nak mati ganti tempat kita, kan? Mendapat dipolah macam dia. Bukan karena agama. Nya nak masuk kubur tadi bukan karena nak akhirat, bukan karena nak nak bertemu dengan Allah, bukan karena cintanya kepada akhirat, bukan. Nabi kata bukan ya. Ya. Kita pergi ke kubur, kita menginsafkan diri kita untuk ingat untuk beramal. Ya. Kita nak beramal, kita dah mengingatkan bahawa supaya hidup kita tu dapat digunakan untuk beribadat kepada Allah. Ya. Ataupun kita mengharapkan kalau kita mati mendapat nikmat kubur. Jadi Nabi Mada orang yang tadi bukan kerana agama. Ini saya ada kena dengan agama, tapi kerana fitnah dunia tu. Keadaan dunia yang begitu dahsyat sehingganya merasakan mun mati ada lebih baik. Ialah keadaan di akhir zaman kelak. Kan? Dan itulah di antara kata Nabi tanda-tanda kiamat. Artinya bila keadaan ia dah berlaku, ya, sehingga orang yang melalui kubur tadi merasakan bahawa mati lebih baik, ya, sehingga dia mengatakan kepada penghuni kubur, alangkah baiknya kalau aku yang dalam kubur tu bukan kau, ya. Nabi kata itulah tanda kiamat tu dah dekat, ya. Jadi tuan-tuan sekalian, seperti yang saya sebutkan di awal-awal dulu, kan, kita berbicara tentang kiamat bukanlah untuk kita menakut-nakutkan diri kita, ya. Kita bercakap tentang yang pertama, kita meyakini dunia ni kiamat. Kalau sekadar kiamat, dunia itu hancur, kemudian kita mati setakat diajak semuanya sedap pagi lepas ya, okey, kan? Tapi kita beriman lagi bahawa selepas berlakunya kiamat, ada kebangkitan. Ya, yang menimbulkan kegusaran kita. Macam ni keadaan kita dibangkit. Mun dibangkit sekadar untuk berjumpa dengan Nek Datuk, okey juga. Bangkit di kubur, reunion. Nak kenal, tu rupanya Nabi Adam. Datuk kita Nabi Adam. Tu mak kita Nabi Siti Hawa, cium tangan. Nah, jumpa nenek Nabi Ibrahim. Kan, jumpa Nek Datuk dolo-dolo. Kan. Mun sekadar perjumpaan, ya okey lah juga. Tapi perjumpaan di padang mahsyar, kebangkitan di padang mahsyar adalah hari di mana kita akan dipertanggungjawabkan tentang semua urusan di dunia. Ya. Semuanya sekali. Dibentang catatan amal, ya. Dikira amalan kita, ditimbang, dihitung, kan. Dibawa saksi. Lepasnya diberi peluang sesama manusia untuk menuntut hak-haknya yang pernah kita ambil, yang pernah kita zaliminya. Dan pada hari tidak ada suatu pun yang tersembunyi dari pengetahuan Allah. Dan tidak ada suatu pun yang tersembunyi. Bahkan semuanya akan dibongkar. Sehingga kita kelak bila baca catatan amal kita, tu pun ditulis juga kah? Macam kita kadang-kadang anuk orang lah. Bila kita berbeli barang, 5 sen kira juga kah? Kan? Kan? Ya, 2 sen tu dikira juga kah? Di akhirat kelak kita akan mengatakan, nak tok tulis juga tu. Yang kita di dunia tu terasa set apa-apa kecil aja,
Sedang malaikat lalik dengan benda tu bah. Tapi di akhirat lah kita akan mendapatinya. Itulah tujuan kita bila kita berbicara tentang hari kiamat. Yang kita fikirkan ialah sebenarnya tentang hari kebangkitan di padang mahsyar. Apa bekal kita? Apa persiapan kita? Ya. Sedangkan akhirat itu kata Allah, wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat ya, nikmatnya lebih baik dan lebih kekal. Dan di akhiratlah kan, kalau ada yang masuk syurga, khalidina fiha abada, kekal dalamnya. Yang masuk neraka, yang kafir, yang tidak kalau orang mukmin ada yang dalam neraka, khalidina fiha abada, kekal di dalamnya untuk selama-lamanya. Ya, yang kita fikirkan sehingga kita menggunakan kesempatan hidup kita tu untuk meningkatkan amal salih kita. Tidak memandang remeh terhadap amal-amal salih, melainkan semuanya kita lihat bernilai supaya kita dapat keuntungan di akhirat. Tidak satu maksiat pun yang kita remehkan, melainkan kita lihat semuanya berat yang boleh memudaratkan kita di padang mahsyar kelak. Ya jadah untuk pagi itu mudah-mudahan bermanfaat kepada kita. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.